Үтүө күнүнэн мин Тарасова Саргылана Васильевна бу оскуолаҕа үлэлээбитим 31 сыла буолла. Бастаан 1992 сыллаахха производственнай үөрэхтээһин маастарынан үлэлээбитим. Манна агрошкола буолан оттон хаамай үгэннээн турар кэм этэ. Манна кэлэммит биһиги эдэр специалистар элбэх баайы ити овощеводство, агрономия программаларын игин суруйаммыт от үлэбитин саҕалаан киирэн барбыппыт. Хайынан лааҕыр үлэлиир этэ. Манна салайааччынан Кобякова Ольга Петровна элбэх сылларга үлэлээбитэ. Нестерова Ольга Григорьевналыын үлэлиир этибит. Манна оскуола оҕото Биирдии сезоҥҥа сүүрбэттэн тахха отуччалыы оҕо тахсан тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх закрытый груҥҥа помидор олордон үлэлэтэр этибит. Манна буоллаҕына Руси, Шверлёка ити уһун олох иккилии метрэҕэ дылы тиийэр сортар помидордары үүннэрэммит элбэх баай помидор урожайын ылар этибит. Уонна киирэммит күһүн Чурапчы тэрилтэлэригэр атыылыыр этибит. Ол курдук ити билиҥҥи ситим туһугар остолобуойугар ону дуогабардаһаммыт туттарар этибит. Уонна нэдиэлэни быһа киирэммит ырыынакка атыылыыр этибит. Чурапчы нэһилиэнньэтигэр уонна манна оскуолабыт үлэһиттэригэр эмиэ араас акциялары оҥорон атыы кутуу тэрийэр этибит. Бырыыбыт лааҕырбыт турар сирэ-уота дириҥ историялаах буолар. Кини Советскай Союз саҕана Эрлик Эристиин совхоз сайылык фермата этэ. Итиннэ элбэх ыччат, туруу үлэһит дьоммут үлэлээн-хамсаан үрүҥ илгэни үрүтэн кэлбит сирдэрэ буолар. Онтон Советскай Союз ыһыллыбытын кэнниттэн сыыйа-баайа биһиги оскуолабыт агро-оскуола хайысхатын тутуспутун Кэнниттэн ити база сайылык биһиэхэҕэ оскуолаҕа бэриллибитэ. Онтон ылата биһиги оҕолорбут, учууталларбыт, агро өттүтүнэн үлэһиттэрбит ити сиргэ-уокка тахханнар оҕолору тыа сирин үлэтигэр сыһыаран, ынах ыырга, ньирэй көрөргө элбэх үгүс киһи үлэлээбитэ. Онтон саҥа тыын өттүтүнэн этэр буллаха 2018 сыллаахха Михаил Спиридонович анаммытын кэнниттэн Итиннэ ыҥырыы таһааран кини төрөппүттэрбитигэр сорук туруоран алта саҥа кемпины туппуппут. Сайыҥҥы сынньалаҥ диэн оттон бу саамай сүрүн биһиги эмиэ биир хайысхабыт буолар. Оҕолорбутун сайыҥҥы өттүтүгэр биһиги бу кыһын үөрэммит ылбыт билиилэрин хаҥатарга үчүгэй база буолар. Онон оҕолор итиннэ таххан сынньанар усулуобуйаламмыттара. Саҥа алта кемпины биһи төрөппүттэрбит Валентина Николаевна салалтатынан уонна Пеннинскэй оонньуулар алта хамаанда оҕолор төрөппүттэрэ тахханнар алта кемпины тутан биэрбиттэрэ. Инньэ гынан ити кемпиҥҥэ өстүөх олорор 18 оҕо буолан Владимир сүрбэччэ оҕо курдугу биһиги итиннэ сынньатар кыаҕы ылбыппыт. Оҕолор сөбүлээн сынньаналлар саҥа дьиэ тутуллуутугар наһаа сэргэхсийбиттэрэ, үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Онтон салхыы ити сөбүлээннэр Михаил Спиридонович эккирэтиһэн ити өссө төгүл биһиги уон кемпини эбии туппуппут уонна остолобуой дьиэтэ саҥардыллыбыта. Онон базабыт олох үчүгэй буолбута. Онон сирдэтэммит биһиги лааҕырбытын улуус таһымыгар таһаарар былааннаахпыт инникитигэр. Билиҥҥи туругунан буоллаҕына итиннэ биһи спокойно 30 оҕону сайыҥҥы сынньалаҥынан хабар кыахтаахпыт биир сезоҥҥа. Ону холобура үс сезоннаннахпытына 90 оҕону хабар кыахтанабыт. Түөрт сезоннаах буоллахпытына биһиги 140 оҕо таххабыт сөп. Итинэн холобура биһиги оҕолорбут икки сүүстэн тахса буолар буоллаҕына биһиги кинилэри биэһэн бырыһыан, алтуон бырыһыан олох спокойно хабар кыахтанабыт. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр бырыыларын. Бырыы диэн ааттыыллар, дьиҥинэн лааҕырбыт бэйэтэ Маарыкчаан диэн ааттаах. Ону бырыы сирэ-уота буолан бырыы лааҕыра диэн ааттыыллар сөбүлээн. Хаста даҕаны сылын ахсын хаста сезону сылдьар оҕолордоохпут. Уонна оттон хайысха өттүтүгэр этэр буоллахха, биһиги оттон Чурапчы спорт туоната буоларын быһыытынан уонна тустууну өрө туппут Байбал Пинигин дойдута буоларбыт быһыытынан биһиги тустуу өттүтүнэн дьарыктаатыбыт. Холобура быйыл уолаттар дьарыктаннылар. Ону таһынан били саха оҕо сиэринэн сайдыылаах сахалыы. тыыннаах оҕо буоларын быһыытынан били многоборье сахалыы онно дьарыктаатыбыт. Ону таһынан бэйэбит выпускница выпускниктарбыт үлэлииллэр. Инньэ гынан оҕону детскай самоуправление бэйэни салайыныыга уонна бэйэ кыаҕын туһанар оҕону иитэргэ талаһабыт сөп. Итинник гынан оҕо кыаҕын таһааран, оҕо бэйэтин дьоҕурун булан сөпкө тайанан сайдарыгар условия оҥороммут биһиги кыаҕын туһанар ыччаты, олоҕу түстүүр киһини иитиэхтээхпит. Приветтерин, бу эһиги Марыкчан то барыга кэллигит. Уна биһи билин билин вообще мин обзор оҥоруоҕум. Бу учебный корпус онно дьарыктыыллар. Оҕолору дьарыктыыллар, мас тардаһарга үөрэтэллэр, тутум эргийиигэ үөрэтэллэр, уонна онно кэпсэтэллэр, хайыыллар, оонньууллар. Бу медпункт, онно оҕолору эмтииллэр, ыалдьыбыт буоллахтарына. Оттон столовай Онно онно оҕолор аһыыллар, хайыыллар чэ бары. Манна кемпингнэр баллар бу уон штука бар һэ хаҥа оҥорбуттар. Бу биир кемпиҥҥа үс киһи батар һэ онтон кыргыттар иккилии буола сыталлар. Онно вот. Манна бу пожарный туох туга онно лана Манна туохпутун ыйыыбыт, һууйан баран таҥасарбытын ыйыыбыт, уонна хайыыбыт. Вот. Ол онно биһиги волейболлуубут, вот ол сеткаҕа волейбольнай. Бу оһохпут. Манна уолаттар оһоҕу оттоллор, уонна онно ас буһарабыт. Манна мас хайыталлар, хайыыллар. Питьевой уу мантан Уулабыт уонна хайыыбыт. Иһэбит. Уу ылан баран иһэбит по питьевая вода. Мин аатым суолум Флегонтов Стас диэн Чурапчы бэйэтиттэн сылдьабын. Сааһым 15, мас сырдыгынан дьарыктанабын. Мин аатым Анисимова Аня диэн, дирин орто оскуолатыгар үөрэнэбин, 10 саастаахпын. Э, воспитатель тренер эмиэ Селяшев Ньургун Иванович. На тренер онно буолар трен а ким этэй? Гүна Чингизовна. Күнээҕи режимтэн кэпсээн. Күнээҕи режимиттан Асы да аҕыскайын турабыт. Дьарыктанарабыт. Зарядка буолар. Сүүрэбит, разминкаланабыт, окальтан суунан хайаан баран завтрактыыбыт. Окальтан 11-ге э 11-тэн дьарык буолар, но хааҥҥа сылдьабыт. Дьарык 11-тэн дьарыктанабыт. Атын обедтыыбыт. Биир чааска. Биир чааска обедтыыбыт. Оттон түөткэ полдник буолар, табаһотору полдник буолуохтаах. Уонна түөт аҥаарга эмиэ дьарык буолар. Үс сезон ырыттым. Барыта шей. Стена барта атын. Бассы сезон аня, икки сезон аня, үс сезон аня диэн бар. Саамай умнуллубат күн баар дуо? Баар аа. Бэстээх баран Бэстээх баран кэлбит. Туохха баран кэллигит? Хоһунум матча хэтиэлүү анньана күлэйдии. Да, хасыа да хэтаанга подъем буолбута. Онно аҕыс аһыыта автобус кэлбитэ. Автобуска үөрэ-көтө олорон бардахпыт дьэ. Баран дириҥҥэ сылдьан ас үөрүүбүппүт. Сиэт хаптарбыппыт. Самое главное было сиэт хаптарар. Итиннэ сиэт таммакка дьон. Бэстээххэ ылбыппыт. Иппи туда, иппи таһааппыт иннеттен. Вообще баайта кытта Закар, Закарин жесткая это. А то блин да жесткая это. Анны курдук баайта диэппит. Лааҕыры сөбүлээтигит дуо? Сөбүлээн аа. Подъем хэттаҥар аҕыска зарядка. Хэттаҥарга та ким да турбат. Аҕыска нэһиилэ бары хомуналлар. Онтон эрэ гынна бары ууна бараллар. Онтон завтрак. Дьэ кэтиилээх завтрак. Нэһиилэ бары хааһыйан баранна туран бараллар. Онтон 11-тэн дьарык. 11-тэн дьарыкпыт таҕаланар. 11-тэн 2 чаас буолата бииргэ дылы успедан дьарыктаныахпытын наада. Ол иннэ өссө душтаныахтаахпыт. Ол время уже обед. Обед дальше. Түөттэн ханна түөт киһээҥҥи дьарык буолар. Түөт аҥаартан иин. Онно потом это ужин буолар. Ужиннаан баран полдник, поздниккын күүтэҕин. Онно потом хаска отбой этэ? Уоҥҥа Уоҥҥа отбой. Таким хайда отбойдуурунан дьиэбитин Ол онно дылы хаһаллыбыт тохтумар сырга дылы сүүрөбүт кэлэбит разминкаланан баран уже тарҕаабыт. Онтон уон бииртэн дьинэ дьарык. Онтон уон бииртэн дьинэ дьарык. Хаһыаҕытый лааҕырга? Лааҕырга уон үс оҕо, икки воспитатель. Үһүс сезоҥҥут киһигэ? Үһүс сезон. Биир уолбут кыс таҥаа кэтээдиде. Иккитэ. Иккитэ Иккитэ. Былырыын эмиэ былырыын Былачалах эмиэ көппүтэ. Былырыын эмиэ. Астылга эмиэ көппүтэ. Ол оннук хабили было. Лааҕырга хаһыскытын дьааты чоҥо. Бастыгыбын. Кем басты мэ киһи. Мин аатым Валентина Николаевна диэн Петрова. Дириннээҕи Дирин орто агро оскуолатыгар медигинэн үлэлиибин. Инструктор по гигиене диэн. Бу Маарыкчаан палаточнай лааҕыр бырыы ала бу бырыы иһигэр тэриллэн үлэлии турар. Быйыл бу билигин үһүс сезоммутун бүтэрдибит. Бүтэрэн эрэбит. Сезон аайы отуттуу оҕо сылдьар. Онон быйыл тоҕуһуон оҕону хаптыбыт. Бу биһиги лааҕырбыт дьиэтэ-уота 2018 сыллаахтан тупсарыллыыга барбыта. Ол курдук бу кэннибитигэр көстөр кемпиннэри төрөппүттэр күүстэринэн уонна үлэһиттэр күүстэринэн 2018 сыллаах сайын туппуппут. Онтон пандемия буолан хаалан ол кэнтим үлэлээбитэ. Онтон пандемияҕа икки сыл тохтоон бараммыт былырыын сайыҥҥыттан сүрдээх сүрдүк үс сезонунан толору үлэлиибит. Бастакы сезоҥҥа проф үөрэхтээһин чэрчитинэн оҕолор тахханнар манна бааһынаҕа бурдук ыһаллар, оҕуруот ыһаллар, тыраахтардарын ыыта практическай үлэлэрин манна үксүн бараллар. Онтон икки сезоҥҥа оҕо сайдыытыгар воспитательнай үлэ салаата күүскэ үлэ ыытар. Инньэ гынан оҕолор элбэх элбэхтик элбэх интэриэһинэйи билэн, бэйэлэрэ халайыннарга үөрэнэн бараллар. Онтон үһүс сезоммут биһиэнэ спортивнай диэн. Манна ДЮСШ мас тардыһыытын салаата улуус оҕолорун, олохтоох оҕолору уонна улуус оҕолорун улуустан кэлбит оҕолор дьарыктыыллар. Бырыы лааҕыра биһи оскуолабытыгар олох ыраатта үлэлээбитэ. Урут ыраата аҕа уонус сыллартан үлэлиир. Эрдэ манна сайылыкка сүөһү көрөллөр этэ, ньирэй көрөллөр этэ оҕолор. Онтон бу кэлин наар оҕуруотунан оҕуруот ыһаллар, бурдук ыһаллар. Оннуттан бу билигин тугунан ол үс сезонунан араас салаанан үлэлээһин буолар. Оҕолор биэстэ тото-хана аһыыллар. Иитээччилэр үрдээх үчүгэй арааһынай тэрээһиннэри ыыталлар. Бу бүгүн биһиги Матери России общественнай түмсүү кэлэммит оҕолорго эмиэ бэйэбит күүс санаабытыгар сүрдээх үчүгэй тэрээһини ыыттыбыт. Оҕо дойдутун таптыыр буола тэлгэһэтиттэн үөрэнэр. Ол курдук мин сахабын дэнэн, мин Чурапчыбын, мин Хоптоҕо нэһилиэгин ыччатабын, оҕотобун диэн бэйэтэ сирин дойдутун билэ үөрэниэхтээх. Төрүт дьарыктары, төрүт оонньуулары оҕо билэрэ, сатыыра олох наһаа наадалаах. Мин Петров Хайысхан мин уон түөттээхпин. Чурапчыттан Атаак Мындаҕаайыга олорор этим. Мин Демьянов Алешабын, Арылаахтан сылдьабын, Чурапчылуум Арылааҕа ахсылаах имитирдим, уон түөттээхпин. Сарсыарда сэттэ аҥаарга турабыт, уонна аҕыстан сүүрэбит. Зарядка. Зарядкалыыбыт, суунабыт, суунабыт, аһыыбыт. Онтон. Уон бииртэн. Он он аҥар. А, дьарыктанабыт. Онтон аһыыбыт. Онтон ким утуйар утуйар хайыыбыт. Аны Түөт аҥаарга ыллы мээнэн дьыл тих час иньэппай. Онтон туох түргэҥҥэ олор полдник оннуттан мээнэ киэксин иибит ол кэнниттэн дьарык буолар түөт аҥаартан полдник этимэ дьарык буолар онтон э ужиҥҥа дьарык ужиннаан барантан хатабыт Отон дьуһуннар иһити сууйар, иһит хомуйар, дьэ астары таһаартыыр игин, арыылар игин. Уонна поварга астыргын көмөһөлөрө. Уонна муостаны хуйаллар. Короче, аһыы барарбытыгар гон таһатабыт. Үстэ, үскэ таһатабыт, чтобы иһитиннэр гына. Габышев Андриана краскалаабыттара уонна платье кэтэрдибиттэрэ. Наһаа көрүлүппүт, короче, кулях поэта. Кини Крашиха буолбут вообще, крашиха. Аха. Уонна еще ба ылыы тахыбыт киһи хуорга тахаллабыт да кыгытар. Ону курдук буолбут этэ. Еще просто прям. Атан биирдэ ким этэй Стас Филигонтов Торекка, короче, баран иһэн ду хайаан иһэн ду таапочкан түһэрин кэспитин Туалет дыркаты маннык баран иһэн маннык бош кыбыта. Бастаан биирин түһэрбитэ, потом за компания диэн баран иккиһин түһэрбитэ. Наатта хоох диэн баран иккиһин түһэрэ Бэйэтэ түһэрин кэспит. Мин Седалищев Ньургун Иванович диэммин. Чөртүтээҕи Дюша тренерин мастар биһитигэр уолтарбын дэриэбинэттэн хонуктааммыт сбордунан дьарык Маарыкчаан лааҕырга дириҥҥэ. Бүгүҥҥү дьарыкпытыгар упражнение упражнение оҥоро сылдьаллар. Уонна анна учебный корпуска киирэммит тимирдиэхпит кырайаанын дьарыктарын хаатаххына араас-араас буолар. Хороҕор куруустуу бараттар, куруустуу бараллар, хороҕор биир күн тимир буолар, тимир күнэ буолар, биир күн на скорость, на выносливость, тимир качество буолар дьарыктыыр. Мас тардыһыытын көрүҥүнэн дьарыктанар оҕолор буоланнар араас саха сахалыы оонньуу араас көрүҥнэрин барытын сатыыллар. Тутум эргиирэ буоллун, хапсаҕай буоллун. Ону ити бүгүн биһиги оонньоппут нетрадиционнай көрүҥнэргэ ити кириэс тэбиитэ, ойбонтон уулааһын, ин курдук ити көрүҥнэр эмиэ уолаттар оҕолор үрдээҕин сүргэ сатыыллар. Подарок тос хомуйааччылар. Оттон детское движение Орлята России биһиэннэр ким диэний? Дириҥҥэ ханнык баар ини? Алые паруса! 2005 сыллаахха сайылыктааһын программатыгар киирэн ити аан бастаан сүтүллэн үлэлээн киирэн барбыта. Онтон инник сыл аайы үлэлии турбута. Онтон 2017 сыллаахха манна директорынан Михаил Спиридонович Игнатьев кэлбитэ. Уонна ити туох бырыы тугун лааҕырын сөргөхсүтүүгэ улахан күстээх үлэни ыыттаһы. Итиннэ былланы төрөппүттэри көҕүлээн туруоран бэйэтэ бу материально-техническэй базата тупсарыгар үп-харчы көрөн ити кемпиннэр оҥоһуллубуттара баста. Ити туох оҕо олорор үстүү оҕо олорор дьиэлэрэ оскуола сүүс сылын көрсө ыытыллар үлэлэр исписоктарыгар киирбитэ. Инньэ гынан итиннэ Министерство образования, үөрэх министерствота үп-харчы көрөн 2 миллионтан тахханы көрбүтэ. Ити остолобуойа уонна эбии кемпиннэр оҥоһулланнар билигин оттон оҕо үөрэ-көтө сынньанар иһирэ буолан турар. Бу лааҕыр тэриллиэҕиттэн элбэх киһи үлэлээн кэллэ, коллегалар. Таковикова Ольга Петровнаны мин наһаа үчүгэй саныыбын, олох просто кэлэн туох оҕо хас биирдии оҕо үлэлээһинигэр кыһаллан үлэлиир этэ диэммин этэбин. Нина Михайловна ити олох инникилэргэ Нина Михайловна Данилова үлэлээбитэ. Николай Дмитриевич Васильев элбэхтик ити бырыылааҕарыгар оҕолору үлэлэппитэ. Изгородь диэн хайысханы тэрийэн оҕо күрүө тутуутугар уолаттар основном үлэлииллэр ити биирдии сезоҥҥа. Ньирэй хааччаҕын оҥорон туох оттуур сири күрүөлээн иннэ элбэх үлэлэр барбыттара. Уонна оттон Светлана Петровна Осипова элбэх сыл иннэ лааҕыр начальнигынан үлэлээбитэ. Эмиэ быры туһугар элбэх кылаатын киллэрсэн хайдарыгар үлэлэспит киһинэн ааҕабын. Клара Васильевна Собакина кини эмиэ оҕолор агрономия өттүгэр кыһынын теорияҕа уроктарга үөрэтэрин таһынан сайынын эмиэ лааҕырга үлэлэтэр этэ. Прокопьева Варвара Трофимовна үлэлии сылдьыбыта элбэх кэмнэргэ, сылларга эмиэ оҕолорго үчүгэй баҕайытык оҕолор туохтарын тардан, интириэстэрин тардан үлэлэтэр этэ. Приветтерин, бу биһэр бойдан эбин. Бу бу умывальник кухуна вот. Раковина бар. Уу маннык үчү байды күлүннүр. Чэ, бакалары хассыҥаҥылы. Үтүө күнүнэн биһи улаатыбы бырыы диэн лааҕырбыт уонна кини уопсай аата Маарыкчаан диэн бу Чурапчы улууһугар биир эмиэ улахан лааҕырынан үлэлиир лааҕыр буолар. Кини улаана трудовой лааҕыр диэмэ, летний трудовой лагерь диэн. Бу улааттан биһиги 2019 18 сыллартан бу объегы хаҥардаан, Төрөппүттэринэн, онума бюджеттэн хаччынан, коллектив оттон сэргэхситэн именно бэйэбит оҕолорбут достойнай, үчүгэй условиялаах лааҕырга кэлэн оҕуруот аһынан, үөрэхтээһининэн, доруобуйанан, спордунан дьарыктанар гына условиятын оҥорон хатааммытта ти үллэтэ турабыт. Билиим буллаҕына бу былырыыҥаттан буллайы пандемия кэнниттэн стационарный лааҕырга диэммит былаанныыбыт. Стационарный диэн буолар булла кини хонуктаах, хокуоннай уонна биир күннээх үлэлиир үстүү сезон диэн. Ону улааннаттан итини биһиги тиһэҕэ тириэхпит бу былырыыҥаттан үс сезоҥҥа ахыбааппыт үрдээх улахан оҕолор наһаа сылдьар буоллулар. Төрөппүттэр да өйдөөтүлэр, холобура үчүгэй условиялаах, үчүгэй аһылыктаах, утуйар сирдээх буоллаахтан сылдьар буолунуттан бэйэтэ концепциялаах, программалаах ити лааҕыр именно учебный былааннаах буолар, барыта былааннаах эрдэттэн уже кыһын иһигэр учууталлар да, воспитателлар даҕаны бэйэлэрэ тузу бэлэмнэнэн тиийэннэр иннэ сылдьаллар уонна оҕону именно бу хайыҥҥы хоругар хайыҥҥы досуктарыгар кинини Аха, кинини кинилэри оттон биһи хабар гына хэп. Онон основной тур була биһи эти хайыҥы ити өрүппүтүгэр холобура хаҥа былааннар диэн кэлии оҕолор бааллар. Кэлии оҕолор диэн улаата улуустан кэлии оҕолор бааллар, атын школалартан. Инне була биһиги бу дистанционный үөрэхтээһин прообучениебыт иһинэн дистанционный үөрэхтээһини киллэриппит. Ол эбэтэр кинини хайыҥы түтүөр практическай чаастарын бара барааччылар инне кэлэн миэһин дьаллар хэп. Ону география үрдээх кэҥээн эрэр, ону таһынан маспасманнар кэлэр буоллулар. Мас тардыһыктар кэлэннэр хайын ааһаллар именно оҕолор хайыҥ өттүгэр эмиэ навык хаалбатын диэн хайыҥ өттүгэр дьарык оҕо эмиэ баар буолуохтаах олоро профессионал дьарыктанар высший спортивный мастерство дьарыктанар оҕолор эмиэ хайыны кэннэ дьарыктана дьарыкта тута ыһыылар сылдьаллар. Онон миэстэбит олус үчүгэй, бырыы киэнэ мин булааттан лааҕырбытын стационарный лааҕыр диэн ол эбэтэр хонуктаах, толору лааҕыр аатын ылан толору үлэлииргэ түллэһэбит. Ону махвата дүссө улаата, географията кэҥээтин диибин, именно биһи Чурапчы улууһар оҕо буолбакка уоса кэҥээн оҕолор билсиһиилэригэр, оҕолор бэйэлэрэ табаарыстаһалларыгар, хайдалларыгар атын дойдуларга баарын курдук оннук лааҕыр баар буолуохтаах диэн бэйэм өйдөбүллээхпин благоустроенна үчүгэй душтаах үчүгэй бассейннаах үчүгэй тренажеркалаах ол оннук буллааттан оҕо тоҕо сылдьыа хэптэ оҕо сылдьар төрөппүт да ыытыа этэ ол иһин була биһиэттэн оннук гына оҥордук онута бу кэнники сылларыгар оскуола юбилей хөп түбэһиннэрэммит материально-техническэй базатын бөҕөргөтүүгэ министерствота хаччы ылан турабыт онно ити эбии кемпиннэр тугун мелиорациятын, ол эбэтэр те водоотведениетын уонна пищеблогун уларытан хаҥардан туругу сөп. Онуттан оннук онон оҕолор оҕолорбут круглый год досуктаах буолалларыгар түлэни хамнаһы ыытыахтаахпыт биһи бэйэбит үлэбит буолар онон агро школа буоларын быһыытынан основной үлэби хамнасы биһини хайым булла диһэп хайым буолар ол иһити оҕо практически оҕолор уруокка туохха сылдьан Ону таһынан өссө биһи работа Россияны кытта договордаах соглашение. Бу урукку сылларга икки сыл, үс сыл хамнастаан турабыт оҕолору. Холобура работа Россия хамнас биэрэр, школа биэрэр, уонна нэһилиэк биэрэр. Ити буллаҕына наһаа үчүгэй туох оҕо холобура хайыҥы түтүгэр хамнастанан күһүн таҥнарыга хименигэр хамнастаах тахсан кэлэр. Итини эмиэ бу ити ровно бу Москваҕа съезкэ баран кэллим. Съезд съезд учителей инне буллаҕына выступление оҥорон вопрос ыйытан заместитель министра просвещения Татьяна Викторовна иҥҥэ вопрос биэрэн көрдүм. Бу именно холобура биһи работа Россияны хайыҥҥы түтүөр агрошколалар биһиги хам основная работа у нас ведется летом, ол иһин хамнас киэнигэр прямой бар буолуо диэн ол этэр работа Россията прямой именно онон манан ити эргиппэккэ бүтэрэ хамнасынан холобура оҕолорго эмиэ стимул биэрэн булла дии. Ононнук, ононтон үчүгэй баатык хайыннын, лааҕырбыт бырыы лааҕыра дөссө кэҥии турдун, хайда турдун, наһаа үчүгэй үлэлээтэ хамсаатын хэптэ. Ини баҕарабын. У синего моря, где бушуют бураны, жила там девчонка с именем странным, часто бывала она на рассвете, в мечтах уплывала за синее море, алые паруса, а соль! Паруса. Кэпсээн эрэ өттүүнна. Нормально кэпсээ. Мин аатым Олег. Мин аатым Алеша. Мин он бестахпын. Мин эмиэ он бестахпын. Мин Чурапчыбын. Мин Чурапчыбын. Саамай күлүүлээх түгэни кэпсээ. Кэпсээ. Туалетка. Бастакы хамаанда таҕыста бэйэтин билиһиннэрэр. Быйаапыт мохсоҕоллор. Уон. Уон.